kokumkani besibini chapter 5 from verse number 1. Omnye ulokuthi esiXhoseni likanaHamani. Ndicela simeni ngenyawo as we read. wakwa-Aram waye eyindoda enkulu enkosini yakhe, ebekekileyo ngokuba uYehova wayewanike ama-Aram usindiso ngaye. Loo ndoda yabe iligorha ilikroti, kodwa ineqhele. Ama-Aram ayephume ayakuthutha athimba ezweni lakwaSirayeli. Intombazana yasisigcakakazi kumkaNahamani. Yathi kwinkosikazi yayo, akwaba inkosi yam le ibiphambi komprofeti okwaSamari, ubeya kuyiphilisa eqhenqeni layo. Waya wayixelela inkosi yakhe, wathi ithe yathi ukuthetha intombi evela ezweni lakwaSirayeli. Wathi ukumkani wama-Aram, hamba uye, ndomthumela incwadi ukumkani wakwaSirayeli. Wahamba waphatha esandleni sakhe 10 leetalente zesilivere, 600 eeshekeli zegolide, 10 leengubo zokukhululana. Amen. Amen. Ndicela lithembekile ukusindisa nokuhlangula. Thetha ngalo namhlanje selicaciswa fikelela inhliziyo zethu ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Amen. Eli bazalwane libali esasike sathetha ngalo around phaya uNovember ka-2022. But ndithe xa bendimamele ndavuseleleka ekubeni ke siphinde silikrobe eli bali likaNahamani. Okokuqala, uNahamani kuthiwa yayindoda eyayingumSiriya okanye umAram. Eli gama lithi Aram neli lithi Assyria ngamagama athetha ntonye. Seso sizwe esasimelene noSirayeli ngexesha elithile lembali ekuthiwa uNahamani wayengumphathi mkhosi wesi sizwe singama-Assyria, ephantsi kokumkani ekuthiwa igama lakhe nguBen-Hadad, ukumkani wama-Assyria. Wayeseva uNahamani phantsi kokumkani uBen-Hadad wesibini, kodwa yena engumphathi mkhosi, inguye okhokela imikhosi yama-Assyria. Ndiyayithanda kulaa ndawo kaNdikhoyo, kwesaa siXhosa sikaNdikhoyo, ithi wayeyinjengele yomkhosi wama-Assyria. Hallelujah. He was a general, he was a leader. Lo tata kuthiwa nguNahamani wayeyinkokheli, and engeyonkokheli nje, ngoba kuyakwazeka into yoba umntu abe yinkokheli ngenxa yokubekwa, abe sesikhundleni nje sobunkokheli, kungabikho enye into adume ngayo. But uNahamani yena wayeyinkokheli ehloniphekileyo, ehlonitshwayo yinkosi yayo uBen-Hadad, ngoba kuthiwa ngaxa lithile uThixo wakhe wamnika uloyiso uNahamani xa kwakuhlaselwa amaSirayeli. Wamnika uloyiso, oyiswa amaSirayeli ngesandla sikaNahamani. So yenza loo nto into yoba uNahamani ahlonitshwe ngobukroti, ade ahlonitshwe ngukumkani lo wayeseva phantsi kwakhe. Wayeyindoda edumileyo uNahamani, eyindoda ehloniphekileyo, because xa uhlonitshwa ngukumkani ithetha into yoba uyahlonipheka kwisizwe sonke. Hallelujah. And akaneli kuhlonitshwa nje, uhlonitshwa ngesiganeko, uhlonitshwa ngesizathu, uhlonitshwa ngenxa into yobana sikhona isipho okanye isibabalo anaso, uhlonitshwa ngenxa into yoba unesakhono esithile, une-impact ethile, une-influence uNahamani. Hallelujah. Amen. Not ngenxa yeposition nje kuphela, kodwa kuthiwa wayeyindoda elikroti. He was a man of valor, itsho esiNgesini. Wayeyindoda elikroti, and akazange enze nje ebukrotini bakhe, kukwiziganeko esispecific sokoyisa kwakhe uSirayeli. But iBhayibhile iyasixelela into yoba wamoyisa uSirayeli ngenxa yento yoba uThixo wakhululela uloyiso esandleni sakhe. UYehova uThixo nguye wamnika uloyiso phezu kwamaSirayeli. Hallelujah. Xa kubaliswa yonke le nto ngoNahamani intle, kuphinde kufikwe kwindawo apho kuthiwa kodwa wayeneqhenqa. Naxa wayeyindoda enobukroti,
eyindoda ehloniphekayo, eyindoda ehlonitshwayo nangesiganeko soloyiso, kodwa wayeneqhenqa. Uyabona, once kubekho ukodwa kwisivakalisi, ucinywa yonke into eseyithethiwe ngasentla. Uma le ikhokelelwa ngukodwa, eli gama lithi but lahlula izinto ezimbini ezenza into yobana kuthi le ibichazwa kuqala ibe seyingasabaluleki kunale izawuchazwa emva kokodwa. Amen. Haleluya. Amen. Emveni koba kubaliswe zonke into ezintle ngoNahamani ezimenza uba makabe yindoda edumileyo, ezimenza uba makabe yindoda ehloniphekileyo, ufikwa kwindawo apho kuthiwa kodwa Enkosi yami. wayeneqhenqa. Ithetha uba bonke obubuhle noludumo lukaNahamani luyacinywa yimeko yeqhenqa lakhe. Haleluya. Amen. And kuthiwa eli gama lithi Nahamani lalithetha ubuhle, beauty, xa litolikelwa kwisiHebhere. And kuthiwa kwakhona eli gama lithi Nahamani lalikwasetyenziswa as a title yesithixo esasinqulwa kwangaba bantu bangama-Asiriya. Isithixo esasisayanyaniswa nelanga sasikwakhokeliswa okanye sikwabizwa kwangeli gama lithi Nahamani. Amen. And eli gama lalithetha ubuhle, beauty, splendor. Hallelujah. Amen. And kuthiwa le ndoda inguNahamani yayihloniphekile, yayilikroti, kodwa yayineqhenqa. Hallelujah. Amen. Kodwa yayineqhenqa. Kuphinde kube kwistatement esithethwayo kwezi sentence zokuqala zeli bali likaNahamani esokuba uNahamani wanikwa uloyiso, okanye uYehova uThixo wawanika uloyiso ama-Asiriya phezu koSirayeli ngesandla sikaNahamani. Yayithetha ukuthini loo nto? Yayithetha ukuthi nguThixo wavumela uNahamani ukuba makawoyise amaSirayeli ngesandla sakhe. Kuthiwa phaya kwi-1 Kings chapter 21 verse number 17 to 21 kukho ibali elichazwayo lokulwa kwama-Asiriya kwakunye namaSirayeli. Ekwathi xa kwakusiliwa kuthiwa warhola utolo uNahamani kulo mlo, wajolisa kumaSirayeli. Wathi ngolo tolo xa ejolisile wachana ukumkani wakwaSirayeli ngelo xesha ogama lakhe lingu-Ahabi. Kuthiwa emveni kokuhlatywa kuka-Ahabi litolo elalisuka esandleni sikaNahamani, oyiswa amaSirayeli athezeka amandla, abuya umva amaSirayeli, oyiswa lutshaba lwawo olwalungama-Asiriya. Kuthiwa ke xa kusithiwa uYehova walunika uloyiso uhlanga lwama-Asiriya ngoNahamani, mhlawumbi kwakuthethwa ngeso siganeko sotolo olwadutyulwayo nguNahamani. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Naxa kwakunjalo, ibali lithi wayehloniphekile uNahamani kwisizwe sakhe. Wahlonitshwa uNahamani kwisizwe sakhe. Ngokhumbula into yoba ukumkani uAhabi ngulowa wayetshate ukumkanikazi uJezebhele. Ekwathi emveni koba wathabatha isidiliya sikaNabhothi ngenkani, uYehova wayalela ngomlomo womprofethi uba azamxelele uAhabi ukumkani into yoba apho igazi likaNabhothi laxhatshwa khona zizinja, nelakhe liyawuxhatshelwa khona. So yiyo le nto kuthiwa ke uNahamani wabetha uSirayeli encedwa nguThixo. Ngoba yayinguThixo wayeyalele into yoba igazi lika-Ahabi ukumkani liyawuchithakala ngokolwaa hlobo achithe ngalo igazi likaNabhothi. Aniyifundi ke iBhayibhile nizawubhideka. Haleluya. So yiyo le nto kuthiwa woyisa encedwa nguThixo. Ithetha ukuthi uThixo wasebenzisa lo mAsiriya ukubetha uSirayeli owayengammameli, engamthobeli uYehova uThixo. Kwelaa ndawo ithi uYehova woyisa ngesandla sikaNahamani, kuthiwa kubekwe igama eli kanye likaYehova phaa, kuthiwa uYehova. Amen. Amen. Ngoba kuyakwazeka uba kuthiwe uThixo
angabizwa ngagama, but kule ndawo kuthiwa uYehova, ngamanye amazwi nguThixo lo kaSirayeli ncam, Amen. lo ukwabetha uSirayeli ngesandla sikabani? SikaNahamani. Haleluya. Amen. Hayi ngoThixo umbi, ikwanguThixo kaSirayeli oncedisa utshaba lukaSirayeli ukuze uSirayeli oyiswe, ngoba uSirayeli akamamelanga. Nkosi yami. But lo Nahamani woyisayo unengxaki. Ingxaki yakhe liqhenqa. And kuthiwa iqhenqa yayisisifo ngexesha lokubhalwa kweBhayibhile esasisoyikeka ngoba sasinganyangeki, sasingenachiza. Okwesibini yayisisifo sesikhumba, kwakuye konakale isikhumba, kuvela amaqhakuva, amadyungudyungu, izilonda apha esikhumbeni. Iphethe loo nto iwuchaphazela wonke umzimba de uphethe ulahlekelwa ngamalungu. Kuthiwa xa sele kutya kahle iqhenqa, amalungu la omntu ebenqaleka ade awe. Isikhumba somntu xa selifikile iqhenqa besingabi nazi feelings, sibe numb, ungeva nto, ibe ngathi luqweqwe isikhumba esi senyama yomntu. Kuthiwa ibisisifo esikhohlakeleyo iqhenqa ngohlobo loba xa uthe wachaphazeleka ubusosulela nabanye abantu. Uba ngaba ukhe wahlala phakathi kwabantu abaneqhenqa, uzawuphetha nawe uneqhenqa, and iqhenqa lalinganyangeki. KwaSirayeli kwakuthe kwakho umthetho owabekwayo kwincwadi kaLeviticus wokokubana wonke umuntu othe waba neqhenqa aze aye kubabingeleli, okanye wonke umuntu othe waba ne-skin disease ekukrokreleka into yoba angaba uneqhenqa makaye kubabingeleli. Ababingeleli ngelo xesha babenikwe iprogram neprocedure yokuhlola. Haleluya. Isikhumba somntu ochaphazelekileyo liqhenqa, yayikhona indlela ababekuhlola ngayo. Xa bethe bafumanisa into yobana liqhenqa ngenene, ayisosifo nje singesinye, bebe bakukhuphele bucala ebantwini, bekubhengeza bona. Xa bethe bakufumanisa into yobana uneqhenqa, ibe ngabo bazawubhengeza esizweni, ba-anawunse into yobana ubani kabani wosulelekile. And wosulelekile nje sesi sifo soyikwayo, sesi sifo soyikekayo, makakhutshelwe bucala ebantwini ukuze isizwe singadyobheki. Ubuthi wona xa uzokhuphela ikhutshelwe bucala. Ngelaa xesha loCovid bekukho ixesha ekuthiwa xa uthe wabe usulelekile uzawukhwarantinwa. Andithi na? Nalapha kwiqhenqa ubukhwarantina, but ikhwarantini yeqhenqa yile ithi akukho nyango, akukho nyangeka. Uzawukhwarantina until you die. Uzawubekelwa ecaleni de ufe ngoba iqhenqa lalinganyangeki. Haleluya. Amen. But kwimeko kaNahamani utheni kusithiwa woyisa imikhosi kaSirayeli? uThixo wawanika ama-Aram uloyiso phezu kwamaSirayeli ngesandla sakhe. Kutheni kuthiwa wayelikroti, wayeyinkokheli yomkhosi wama-Aram, kodwa kuphinde kuthiwa wayeneqhenqa? Itheni ukuthi wayengakhutshelwanga bucala naye nebantwini? Hallelujah. Possibilities can be that iqhenqa lakhe lalingekafiki kwistage soba angade abe unokukhutshelwa bucala ebantwini. Possibilities can be wayephila yena kuhlango olungengomaSirayeli olungenawo umthetho malunga neqhenqa. So wayengenandlela uba angakhutshelwa bucala because babengazi uba bayihendlisha njani imeko yeqhenqa bengama-Aram. Yayisaziwa ngamaSirayeli odwa loo nto. Haleluya. So naxa wayephila phakathi kwabantu, esebenza phakathi kwabantu, ehlonitshwa ngabantu, wayenengxaki efihlakeleyo. Wayenemeko eyayimtya yedwa. Naxa kwakubonakala into yoba uyoyisa kwelinye icala, uyalungelwa kwelinye icala, uyaphumelela kwelinye icala, kodwa wayenomvandedwa wemeko eyayimtya yena yedwa. Mhlawumbi isizwe sasingayazi, mhlawumbi amajoni awayewakhokela ayengazi, kodwa wayenomvandedwa uba athi xa eyedwa ajongane nemeko awayengenasisombululo sayo. Wayesityiwa liqhenqa. Though he was successful, though he was powerful, though he was influential,
wayenabo nabahlobo, nokumkani wakhe wayemhlonipha, kodwa babengakwazi ukunceda imeko yakhe. Kwangekho nomnye okwazi ukunceda iqhenqa lakhe. Mhlawumbi wayenayo nemali ngenxa yesikhundla nendima ayidlalayo, kodwa imali yakhe engakwazi ukumnceda. He was dying silently. Wayesifa kancinci kancinci ngoba iqhenqa lalimhleli. Wayesityiwa liqhenqa lakhe. Kwangekho umuntu mhlawumbi uyaziyo imeko yakhe, kodwa imeko yona yayireal kumnikazi wayo. Yeah. Kuyakwazeka abazalwane into yoba singabona ingathi kuyalunga ebomini bomntu, sibone ingathi wenza kakuhle, sibone ingathi uyaphumelela, sibone ingathi iprogress ikhona, kanti ikhona nenye into esingayaziyo, ikhona nenye into exakileyo. Kuyakwazeka nakweli xesha esiphila kulo into yoba omnye umntu angaphila phakathi kwabantu simbone nobomi, simbone mhle engumntu ebantwini, kanti ikhona into emtyayo. Unomvandedwa wakhe, uneqhenqa lakhe, and iqhenqa lakhe likuye, laziwa nguye, and litya yena. Nkosi. Litya yena. Hallelujah. NoNahamani mhlawumbi ngenxa yesikhundla wayengakwazi uba angathetha phakathi kwabantu, esoyika ihlazo loba naye eyindoda ebaluleke kangaka, eyindoda enemisebenzi emikhulu kangaka, angaziwa nangale nto kuthiwa liqhenqa. Mhlawumbi angenawukwazi udisclose. Angenawukwazi udisclose. Ngoba mhlawumbi wayezawuhlekwa ngabantu. Mhlawumbi kwakho nestigma around the area yoba abe umntu utyiwa liqhenqa. Yayikhona into yoba mhlawumbi ungahlekwa xa unala magama amathathu. Hallelujah. Amen. Sike zabakhona into ezinjalo kweli lethu ilizwe. Uba ngabe ukhe wachaphazeleka, hayi mntakababa, kuyabanzima. Kuyabanzima. So noNahamani wayekuloo meko injalo yoba mhlawumbi wayengenawukwazi uthetha ngeqhenqa lakhe, kodwa lalimtya. Abantu babemazi eyindoda enamandla, babemazi eyindoda ene-influence, bemazi eyindoda ephumelelayo, enesikhundla, kodwa wayeneqhenqa. Wayesityiwa liqhenqa. Wayexa abantu belele engalali. Yazi bayakwazi abantu ukuphumelela mamulusithi, kanti nezinto ezibenze baphusha bafikelela kwizinga lempumelelo, kwizinto ezibonwayo, benziwe yimeko engaziwayo ngabanye abantu. Kanti behind your success and your victory, there is a hidden situation ongenawuthanda ukuthetha ngayo phambi kwamehlo abantu. Uphushwa yiyo, noba mawukwazi uba bathi abanye abantu belele nje, kuthi kubetha u-6 kudala wena uhleli. So ufuna uye emsebenzini ngoba utyiwa into ekutyayo. Sithi thina usebenza nzima, unempumelelo, yebethi uyaphumelela, kanti awukwazi ulala, ikhona into ekutyayo. Udungudelisa ngomsebenzi. Ufuna uba nje mawudungudelisa imeko ngomsebenzi. Namani bephakathi kwabanye abantu ndingabonakali uba ndinomvandedwa, ndingavakali uba nam ndinemeko endixakileyo, nam ndibaxube ndibe ngathi kumnandi, kodwa ndiyayazi entliziyweni akumnandanga. Xa belela ndilali, xa bethandaza ndithandaza, ndityiwa liqhenqa lam, ndityiwa imeko endingenayichazela abantu. Omnye mhlawumbi yimeko yesono, ikhona into engakwazi kohlukana nawe, kuba ngathi uyazama, uyawathatha amanyathelo nakule ndlela yokholo, kodwa ikhona into evele ikuthatha ikubuyisele emva. Uthi uhambe amanyathelo amahlanu mamadikani ukuya phambili, ivele imeko yeqhenqa ikuthi chu kancinane ubuyele emva. Ubone uba ndibuyele emva, ndibuyele emva, sendisithi ndiyaprogresa, ndityiwa liqhenqa. Abanye awukwazi nokhula endleleni yokukholwa ngenxa into yobana ikhona le nto ingohlukaniyo nawe, and awukwazi ukuma phambi kwabantu uthi yebethuna ndichaphazelekile, yebethuna nam ndihlaselwe, yebethuna nam ndinemeko. Uzifihlile ngehlazo lakho. Hallelujah. And yonke into efihlwayo inamandla okutya, okubulala, itshabalalise ngoba ibonwa. Nentwala nentakumba iyafihlakala, iwenza umsebenzi emfihlakalweni. Uve wena uba kodwa kule ndawo ndilunyiwe.
ndilunyiwe. Yho Nkosi. Noba ndikayiboni kodwa ikhona into elapha, ndilunyiwe. Nomba wesono, uyakwazi isono, siyakwazi ukukutya sikunqenqethe xa Nkosi yam. Nkosi yam. Haleluya. Sibone thina ufanelekile, umhle, ungutata phakathi kwabanye ootata, kanti utyiwa yinto. Xa kulelwe awulali, kancinci kancinci yakutya. Yithi ndikuxelele, iza kugqiba, iza kubulala, uzawuphela ngawe uba ngaba ukhange wenza into ngemeko yakho. Nkosi. Kuthiwa ngenye imini uNahamani wafika kwakhe, kukho umyalezo oshiywe kwinkosikazi yakhe, sisicakakazi sendlu yakhe, awasithimbayo kumaSirayeli. Ngalaa mini babewabetha emfazweni, wathimba intombi yomSirayeli yomYuda, yaba sisicaka endlini yakhe, yaba likhobokazana endlini yakhe. Loo ntombi kanti inolwazi ngemeko uNahamani awayekuyo. Haleluya. Kuthiwa yahleba le ntombi ngemini ethile. Mhlawumbi yayisithi xa ihlamba impahla apha ekhayeni ibone into yoba ezikatata impahla zingcolanga njengezabanye abantu, zinegazi ngenxa yeqhenqa lakhe. Haleluya. Mhlawumbi wayesithi xa encokola nenkosikazi kaNahamani, abalise umama uba mntanam, ngoba imeko xa sele izinga, yabona xa imeko izinga, mama ulusiqonda uba kudala mandihamba nayo, zizawuba khona iindlela ezawumane iphuthuluka ngazo noba wena uyithethi. Kwabakufutshane nawe bazawuqaphela uba khona into. So mhlawumbi naloo mama wahleba kulo mntana emncinci xa kuhlanjwa iwashini, wathi mntanam, khona imeko kweli khaya ebuhlungu elihlazo. Tata walapha utyiwa liqhenqa, tata walapha ufunyenwe sesifo sibulalayo singanyangekiyo. Haleluya. Wathi umntana engeyonto, elikhobokazana, kanti unolwazi ngoThixo weemeko ezinzima. Nkosi. Hawu Somandla. Wathi yena engenanto ethinjiwe kowabo, wadelwa wadeleka, kodwa wasikwaba nomyalezo onamandla obalulekileyo wohlangulo noncedo kwimeko yabathimbi bakhe. Nkosi. Wahleba umntana, wathi akwaba utata uNahamani ebenokuya eme phambi komprofethi kaThixo okwasirayeli, ngoba uYehova uThixo unabaprofethi bakhe, Nkosi yam. unabantu asebenza ngabo ebantwini. Haleluya. Wahleba umntana, wathi khona umprofethi kwaSirayeli, xa inodibana nale meko yalo tata zingatshintsha izinto. Khona indoda kaThixo enothi xa idibana nalo tata kungenzeka ummangaliso. Wayiva le nto lo mama, wangadeli, ngoba sometimes umyalezo wohlangulo lwakho ubekwe ebantwini abadelekileyo. Sometimes uncedo lwakho lubekwe ebantwini obasingela phantsi. Kodwa ujonga ubona into yobana apha bekungenawumilangca, apha bekungenawulunganto, kanti kukuloo ndawo kanye apho uThixo abeke uncedo lwakho kuyo. Abaninzi bagqithagqitha around lo mkhukhu, ababoni life, ababoni progress. Haleluya. Kanti mhlawumbi kukule ndawo apho uncedo lwabo belunokufumaneka futhi. So uncedo lwendoda enkulu, indoda ehloniphekayo, indoda esemagunyeni, lwalulele kwikhobokazana awayelithimbe kwaSirayeli. Wathi lo mntana khona uncedo ngomprofethi okwasirayeli. Yathi xa ifika le message kuNahamani, wathi naxa eyindoda ehloniphekileyo wangayideli, ngoba sometimes xa sishumayela niyadela. Uthetha kubeqhela uthetha, simqhelile uthetha kanjalo, kanti ngaloo mini yodwa uThixo udilivarisha izinto zamazulu, but wena uboni ngoba uhamba ngesiqhelo. Ukhonza kuba uqhelile, uhamba nabantu osele baqhelile, kudala bashumayela, kudala bathetha kuwe, awukwazi kwahlula naxa uThixo etyelele kuwe ngemeko yeqhenqa lakho. Abantu bayagugusheka ngezinto zabo, and ziyabatya abantu izinto zabo, ngoba uThixo usebenza ngento ethe yabekwa phambi kwakhe ekukhanyeni. UThixo kukukhanya, kwaye thina bathe banobudlelwane kuye, saba nobudlelwane naye ngaye uYesu.
usenze saba kukukhanya kwehlabathi. Haleluya. Nayiphini into oyifihlayo kuye akakwazi ukuyisebenzana nayo. Rather inamandla into efihlwayo ukutya ide ikubulala. Haleluya. Yabona into oyifihlayo iqhenqa lakho lizawutya wena futhi liza kubulala, and liza kubulala uncedo lukhona.